An all da ya, Jean-Marc oa e chom pell deus ar bourk. Hag Jean-Marc ne oa ur mab hag un azen. Ar mab oa un tamm krennad war-dro 14 pe 15 vloaz, oa ket gwell hardi, lent un tamm. Ne grede ket vont di-hent d'ar marc'had. Setu un devezh Jean-Marc a lavaras d'e vab, warc'hoazh emañ dezhañ ar marc'had hag a hevomp hon-daou d'ar marc'had gant an azen. Setu un devezh war-lerc'h, devezh ar marc'had, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e font gant an hent, an tad war gein an azen hag ar mab o vale d'e heul. Pa oan erru tost da blas an ar marc'had, An dud a selle deus oute hag en ur ober goap a lavarent sellit eus ar re-mañ 'ta o tostaat eus plas an ar-marc'had. An tad war gein an azen hag ar paourkaezh paotr o vale d'e heul, skuizh ar paourkaezh paotr. Klevet 'peus, va mab? Ya, klevet 'm eus. Ar sun war-lerc'h, devas ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e vont gant an hent, ar mab war gein an azen hag an tad o vale d'e heul. Pa oan erru tost da blas an ar-marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober goap e lavarent e sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plas an ar-marc'had. An tad ar mab war gein an azen hag ar paourkaezh den kozh o vale d'e skuizh ar paourkaezh den kozh. Klevet 'peus, va mab? Ya, ya, va zad, klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h, an devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e font gant an den, an tad hag ar mab o-daou war gein an azen. Pa oan erru tost da blas an ar-marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober goap a-lavat sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plas an ar-marc'had, o-daou war gein an azen. Emaint e vont da vreviñ gein d'ar paourkaezh loen. Klevet 'peus, va mab? Ya, ya, va zad, klevet 'm eus. Ar sun war-lerc'h, devas ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e font gant an hent, an tad, ar mab hag an azen o vale o zri an eil war-lerc'h egile. Pa oan erru tost d'ar blas an ar marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober gwad 'vel a-barn Sellit eus ar re-mañ 'ta o tostaat eus plas an ar-marc'had. Ar paourkaezh azen-se, paourkaezh loen kozh, 'vije bet kalz bravoc'h dezhañ chom 'barzh en e vichochi e diskuizhañ. Klevet 'peus, va mab? Ya, klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h, devas ar marc'had adarre, hag ar re-mañ e font gant an hent. An tad hag ar mab o tougañ an azen war o c'hein. An tad a zouge ar penn a-raok hag ar mab a zouge ar penn an-dre. Pa oan erru tost d'ar blas an ar marc'had, an dud a selle deus outañ hag en ur ober goap a lavaret sellit deus ar re-mañ 'ta, o tostaat deus plas an ar marc'had, o tougañ o azen war o c'hein. Klevet 'peus, va mab? Ya, va zad, klevet 'm eus. Bremañ, va mab, ha da lâret un dra dit. Er vuhez, ker p'ober, mod pe vod. An dud a gavo atav un dra bennak da lâret. Setu, gravez az peus soñjet, gravez 'peus c'hoant, ha lesk an taoloù fall da vont gant o hent. Setu.